PT Angkasa Pura I Persero sampun ngawit ngamargiang social distancing measure ring wewidangan ayah-ayahan publik ring bandara malarapan nempel stiker panduan jarak. Sajeroning pamargi puniki, kamargiang olih Angkasa Pura I anut ring pawaras saking Presiden Republik Indonesia Joko Widodo, malarapan pidato Presiden indik pangupaya nambakin panglimbakan saha pawesana virus corona utawi COVID-19 ring Istana Presiden Bogor nemoning rahina Redite, tanggal 15 Maret, warsa 2020, miwah anutin surat edaran saking Menteri BUMN indik penanggulangan penyebaran COVID-19. Ngamargiang social distancing ring wewidangan ayahan publik, matetujon antuk nees virus COVID-19 ne puniki sayan nglalah ring genah publik. Pangupaya antuk nempel stiker panduan jarak 1 meter kagenahang ring genah pameriksaan, rikalaning krama ngranjing ring sajeroning area check-in, security checkpoint, genah antrean ngranjing ke lift, genah pameriksaan boarding pass, antrean ring fixed brake, miwah garbarata, saha ring genah antrean pengambilan bagasi miwah antrean taksi. Tiosan punika, sawilang lift katempel label stiker kapasitas maksimal sane magenah ring arep panumpang lift, kawentenan doh genah malinggih ring area boarding lounge taler kauratiang antuk genah kursi nenten marep tur nenten nampek, maselat antuk siki kursi kosong malarapan nempel label stiker petunjuk utawi panduan. Agung.